écorché. Pour calmer mon ennui, dès que le palais s'ouvre, par les jours de soleil, souvent je vais au Louvre. Et je laisse au hasard mes pas capricieux chercher les grands sujets qui plaisent à mes yeux. J'aime ce lieu surtout, négligé de la foule, qui de la grâce antique a respecté le moule, et dans qui mille dieux de leur temple chassés font luire leur courroux sous leurs sourcils français. Peuple découronné, dispersé sur la terre, s'il a perdu son trône, il garde son mystère. Et ses marbres rongés par notre ciel brumeux me présentent toujours des symboles fameux. La céleste Vénus cache dans sa ceinture l'aiguillon du désir qui provoque et torture. Hermès, ignoble dieu du commerce et du vol, garde toujours son pied posé sur notre sol. Jupiter, seul est mort, et sa terrible foudre n'est qu'un grotesque engin qui se réduit en poudre. Mais sur son front hautain, on voit briller encore quelques hasardants reflets du nimbe à rayon d'or. Or, comme un jour, j'allais en parcourant les salles, marchant avec respect sur les pesantes dalles, où l'air qui circulait dans les longs corridors semblait un air chargé de la cendre des morts. Mon regard s'abattit sur le maigre satyre qui frissonne d'horreur au moment qu'il expire. Car le bel Apollon, du haut de son rocher, le livre à ses bourreaux et le fait écorché. La chair est déchirée et rongée et pantelante. Le sang coule à grand flot de la veine sanglante. Et le tronc palpitant, qui de douleur se tord, offre un spectacle affreux, plus navrant que la mort. Eh bien, toi qui frémis en voyant le satyre, tu crois n'avoir jamais commis un tel martyr? Mais es-tu bien certain que jamais le malheur t'a déchiré par toi l'enveloppe d'un cœur, qu'il n'a jamais coulé de la fibre béante ces rouges pleurs de sang qui font l'âme dolente, et qu'un cœur féminin, crucifié par toi, dans ces affreuses nuits, ne s'est tordu d'effroi? C'était jadis les dieux qui, vengeurs implacables, se montraient plus cruels que les plus grands coupables. Aujourd'hui, le progrès est venu tout changer, et c'est l'offenseur même qui cherche à se venger.